Merry Christmas. Madu Yesu Hkristu a ngwi pyaw ai lam gaw, anhte KBC Japan Hpung Shan Yawng a ntsa nga nga u ga. Dai ni gaw anhte Christmas Eve, anhte maigan mungdan gaw nga ai re majaw, buga de gaw 25 ya shani galaw ai rai timung, anhte gaw dai 25 hte ni dik ai laban shani hta e, dai zawn na e, Christmas nawku daw jau lamang hpe e anhte galaw ai lam rai nga ai hku re. Dai majaw, dai ni gaw anhte a matu grai kabu pyaw ai chyeju nhtoi shani rai nga ai, ngu ai hpe shawng tsun mayu hku re. Dai ni gaw anhte yawng hkra hte i, ndai pandemic COVID-19 ana zingri kaba majaw, shawoi na hte n bung ai hku na anhte ladat ni shaw nna, nawku daw jau hpawng ni mung, anhte a ndai magam lam amyu myu hpe mung, anhte galaw ai ngu hpe mung ja lu ai. Dai majaw, dai ni gaw ndai new normal life nga ndai ga gaw grai jai lang ai hku rai nga i. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha ni a asak hkrung ai lam, shani shagu na galaw ai lam ni, nga sat nga sa lam ni yawng gaw galai shai mat wa ai. Shawoi na hku n re sha e, laklai ai hku na e, galaw ra mat wa ai ahkying aten ni rai nga ai. Anhte ndai ten gaw i, Merry Christmas ngu na anhte shada da grai ngu na ahpum hkat na shakram hkat rai na ahkying aten rai nga, rai timung, hka dai hku n mai galaw taw nga i, shada da pyi grai tsan na she anhte shaga ra taw nga ai aten, ndai zawn re aten rai nga ai hku re. Maga mi gaw hpa ta ngu shaloi gaw ya ndai online gaw e grai, dai majaw anhte ga shaloi pyi naw gaw magam gun ni mung e grai sadi ra hku rai nga, nang gaw lama mi ga shut n mai mat dat ai, kalang ta lamu ntsa du mat wa i, tsun mayu gaw online prat rai mat wa ai. Kaja lam langai mi gaw ya, anhte Zoom meeting ni e, zuphpawng ni, Zoom hku na zuphpawng galaw ai lam ni, sharin hpawng galaw ai ni, ya anhte hpa n chye ni sha pyi naw gaw, shani shana Zoom hkrai rai nga, zuphpawng nta gaw dung nga na, Zoom hte e zuphpawng shang lawm ai, ye, Zoom hku na sharin ai lam ni, ya, jawng ma ni mung, ndai online hku na she e sharin ai lam ni, shani shagu ndai zawn na, anhte galai shai ai lam ni hpe mu da lu ai hku re. Online hte e bungli grai byin mat wa ai ngu ai hpe mu mada lu ai. Ya anhte nawku hpung na, KCBC na kanu num ni gaw online hte pyi gat grai chye dut sha mat sai ye. Sha mai ni nga yang laban shi hpa shit sha na, tsun mayu gaw grai chye galaw mat wa sai. Maren sha buga de na ni mung dai zawn na grai chye galaw mat wa sai. Dai majaw, maga mi hku tsun ga nga jang gaw, ndai Myen hku tsun ga nga jang, asaw hte ga akau ngu na mai tsun ai. Rai timung, bai lam mi hku nga jang gaw, akau nga ne asaw ngu na bai mai tsun wa i, hpa majaw nga yang, langai hte langai mung, grau ni ai ni gaw grau tsan mat wa zawn zawn nga hkam sha na, htaw grai tsan ai ni bai rai jang gaw, grai ni ai zawn zawn i, grai rau sha nga taw zawn zawn hkam sha ai hkying aten rai nga. Dai majaw, anhte grau ni ai ni, myi npu na ladi n mu nga ai gaw i, anhte makau grup yin hta hpa byin nga gaw pyi bai, anhte n chye wa, htaw gara mungdan kaw hpa byin taw nga, gara chyawm kaw hpa byin taw nga nga gaw bai, anhte mahkra mungkan ting na shiga gaw anhte bai chye taw re, ndai zawn re lam ni hpe mu mada lu ai. Bai na e, nhku kata kaw tsun shaga pyi naw gaw, kalang ta mungkan ting mai chye mat wa ai madang, mai chye ngu hta e, kaja ai shiga hta e, n kaja ai shiga ngu na e, gaw grau chyam lawan ai ngu hpe ndai prat kaw e mu mada lu ai hku re. Dai re majaw, langai hte langai mung grau na n chyu n tawng zawn re, langai hte langai e n ru n ra ai lam ni gaw grai byin ai ahkying aten ni mung rai nga hku re. Hpa mi rai rai e, ndai zawn re ahkying aten hta e, dai ni anhte ndai media e, KBC Japan ni mung media gaw sumra mi ram ai ngu hpe mu mada lu ai. Anhte KCBC ni gaw la la matsan mayan naw rai nga ga ai, anhte ni e. Dai ni gaw Madu Yesu Hkristu a maga mi hku tsun ga nga jang gaw, Happy Birthday rai nga i. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai nhtoi, dai ni shinggyim masha ni shangai ai ahkying aten hta Merry Christmas nga na kadai mung n tsun ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai aten hpe e Merry Christmas ngu na tsun ai. Maga mi gaw birthday rai nga ai, ye. Madu Yesu Hkristu a shangai nhtoi rai nga ai. Ndai shingdu na background hpe e yu dat ai shaloi grai, ndai hpe yu dat ai hte e, kalang ta Christmas a namchyim hpe e hkam sha lu hkra nan i, dumsu she bai nga hkra rai na, grai ram ai hku na galaw da hpe mu na i grai. Dai ni na mungga gaw ndai nan rai sai. Ndai gaw yu dat ai hte nan i, Madu Yesu Hkristu a shangai nhtoi Christmas ngu hpe anhte yawng hkam sha chyalu rai nga ai ngu hpe e, tsun yu hku re i. Chyum laika gaw e anhte yu dat ai shaloi e, birthday masum nga ngu hpe anhte mu mada lu ai i. Birthday masum nga ai hta e, langai gaw gade a birthday ta ngu shaloi e, ndai gaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 40 kaji 1 hkum 5 gaw anhte yu shaloi mu na re ai. Gade a birthday ta ngu shaloi gaw, Hparau a birthday re ai i. Hparau hkawhkam a birthday re ai. Hparau a birthday shaloi e, masha yawng pyaw lu ai i ngu ai hpe yu shaloi n pyaw lu ai. Dai sha hkawhkam wa hte ni nawn ai ni sha pyaw lu ai. Npu na ni gaw grai hkyi si ba si rai nga. Ngai hpa hpe wa dum a ta ngu shaloi, ndai Hparau hkawhkam a ndai birthday hpe re shaloi, anhte buga de hkan e shaloi, grai arawng aya lu ai ni a, dai ni mungdan up hkang ai ni hpe e anhte grai hkrit hkungga ra i. Kalang mi anhte ngai magam nnan gunwa ten gaw e, anhte buga gaw e, zuphpawng kaba langai mi galaw, dai shaloi anhte kaji wa, hpung sara kaba Saboi Jum na lakhtak gaw e, ndai anhte hkying yun i na prat hta rai nga. Dai shaloi e, ndai anhte nawku jawng wang gaw e, dai zuphpawng kaba galaw shaloi e, asuya na, ndai hkying yun hte masha kaba ni san ai re nga na, anhte hkye lajang da i decoration ngu gaw, anhte grai rai na lusha poi ni hkyen tawn da, grai hkyik hkam hkra hkyen ra, lama mi n mai shut i, dai shaloi she, ndai masha kaba ni n du shi ai shaloi e, shanhte a ndai hpyen la ni shawng e, sa wa na she, dai hkyen lajang da hpe yawng hkra sa yu ai, ndai zawn e nampan htu dan da, yawng galam yu ai i, ndai hkan e yawng hpa baw galaw da ai kun nga gaw, lusha ni yawng shanhte shawng sa chyim yu ai i. Tsun mayu gaw, grai sadi ra, lama mi dai gaw, lama mi shut sai dai gaw, ngut sai i. Tsun mayu gaw, ndai Hparau hkawhkam a birthday shaloi mung, dai hku rai na re ngu shadu ai. Npu na ni, dai ten nga yang gaw, i hkawhkam mawng ting gaw shoi she rai na re ai. Gade ram, shanhte hkawhkam wa a birthday galaw na ngu ai ten hta e, grai rai na, yawng hkra hte gaw, grai n rau n htau rai na, n rau n htau ai ngu ai hta e, pyaw let n rai na re ai, grai hkrit let, tsang let, lama mi n mai galaw shut, i. Dai zawn e ahkying aten rai na re ngu ai hpe e myit dum ai hku re. Dai hta e langai gaw hpa ta ngu shaloi e, anhte de, ndai Chyum laika gaw anhte hti dat yu shaloi e, dai ten hta e, Dawi, anhte, ndai Hparau a shangai nhtoi du na masum ya gaw e, anhte htawng gaw e, shi hpe e, ndai lusha jau ai, ye, muk jau ai wa hte e, tsabyi jau ai wa lahkawng, anhte yawng hkra chye, ndai ya, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 40 gaw anhte yu shaloi, mu mada lu ai i. Dai gaw e, muk jau ai wa gaw e, masum ya rai jang, shi baw daw hkrum na re, ngu ai hpe e, anhte yawng chye ai i. Tsabyi jau ai wa gaw masum ya rai jang, shi lawt nna e, shi mi na raw hkawhkam wa hpe bai lu jau na re. Kaja wa nan sha ndai gaw, Herod, Hparau a shangai nhtoi shani rai nga. Dai shani e, dai muk jau ai wa baw daw hkrum ai. Dai majaw, maga mi hku tsun nga jang, ndai birthday gaw i, Hparau a birthday gaw masha sat ai poi zawn i, shanhte grai pyaw nga ai ten hta e, maga mi de grai yawn hkyen hkrum nga ahkying aten re ngu hpe anhte mu lu ai. Lahkawng gaw gade a birthday re ta ngu ga shaka nnan gaw, anhte Herod a birthday rai nga ai i. Herod a birthday shaloi mung, dai hte maren Mahte laika daw kaba 14 kaw na anhte hti yu shaloi mu mada lu ai. Dai kaw mung, Herod gaw shi a kanau rai nga i, Philip a madu jan Herodia hpe shi la ai majaw, Hkalup Sara Yawhan gaw n mai galaw ai ngu hpe shi hpe shadum jahprang ai rai nga. Rai timung, ndai hpe Herodia mung n ra ai, Herod mung n ra ai, sha lahkawng yan Hkalup Sara Yawhan hpe n ju ai, dai majaw htawng kaw bang da ai. Shi a birthday shani hta e, shi a shangai nhtoi shani hta e, ndai Herodia shi sha grai tsawm ai hku na ka dan ai e, ma sha na re numsha, asak 10 ning jan daram, grai tsawm ai hku ka dan ai shaloi, hkawhkam wa shi grai yu ra ai majaw, grai nang hpe hpa baw jaw ra na, nga na i, nang ra ai hpyi u i, mungdan hte hpyi na i, ja gumhpraw sutgan hpyi na i, nang hpyi ai mahkra jaw na, nga na, ndai numsha hpe e, shi a makau grup yin i, yawng a man kaw e shi ga sadi jaw kau dat ai. Dai shaloi numsha gaw shi hpa hpyi na n chye ai. Dai re majaw kanu kaw wa na e, anu e, ngai hpa baw hpyi ra na ta? Nga na e, kanu hpe wa hpaji hpyi ai shaloi gaw e, ndai lingban kaw e, ndai ban kaw e, Hkalup Sara Yawhan a baw hpe hpyi u, ndai gaw Hkalup Sara Yawhan a baw hpe bang ai na matu hpyi u, nga na tsun dat ai e. Dai shaloi kaja wa nan sha, dai ma mung hkawhkam wa hpe dai sa hpyi sa tsun ai shaloi gaw, htawng kaw she rawng taw nga, anga laga she nga taw nga, Hkalup Sara Yawhan baw daw hkrum ai e. Dai majaw, ndai Herod a birthday mung e, anhte tsun ga nga jang gaw, masha sat ai poi she rai taw ai, masha ni n pyaw lu ai, masha dachyawk ni sha pyaw lu ai poi rai nga ai. Masum, dai ni Madu Yesu Hkristu a birthday, Christmas ahkye ten hta e, anhte myi kachyi galai kaw hti sai, sagu rem ai ni e, grai rai na, anhte yawng hkra chye ai, gade, dai ten na ten hta gade grit nyem ai ni re ai ngu ai hpe anhte yawng hkra chye ai e. Ndai zawn re, masha nlang a matu ngu nna e, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai ngu ai hpe e, mi anhte hti chyum ga kaw lawm sai hku re. Madu Yesu Hkristu a birthday aten hta sha, dai ni mungkan shinggyim masha mahkra, matsan lu su nga mahkra kabu lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a birthday shani rai nga ai. Dai ni mung e, anhte ya shinggyim masha ni a birthday nga jang gaw, anhte ndai masha dachyawk ni sha anhte pyaw ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a birthday ahkye ten hta e, mungkan shinggyim masha mahkra kabu lu ai, pyaw lu ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw, dai ni gaw Madu Yesu Hkristu a shangai nhtoi i birthday rai nga ga ai. Anhte KBC Japan hpung sha ni, mani mana kaw na ya decoration ni grai tsawm hkra hkyen lajang da, grai n rau n htau rai na re. Rai timung, ndai n rau n htau rai na hkyen lajang ai shaloi e, anhte grai n kam let e, marai ngai ngai shagwi na galaw gaw n rai na re ngu shadu ai e. Grai kabu ai hte, grai pyaw ai hte, hpawt ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu a Christmas hpe anhte gara hku na anhte galaw na ngu ai, grai pyaw ai myit masin kabu gara ai hte e, anhte hkyen lajang ai lam rai na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a birthday gaw ndai nan rai sai. Yawng hkra hte ya anhte COVID-19 a majaw yawng hkra hte anhte n lu shang lawm ai rai timung, Christmas nga ai nsen hte sha byin rau gaw, anhte myit masin hta e grai pyaw ai, simsa ai, ndai nan gaw dai ni anhte Christmas a namchyim re ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkye ten hta e, dai ni ndai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga chyam ra lam hpe e, anhte yu dat ai shaloi e, ya dai ni na prat gaw anhte media prat e myit sha tsun ai hte maren, ya anhte ndai gaw nawku ku nga de yawng chye taw sai. Shara shagu de na nawku ni anhte online gaw yu dat jang mahkra chye taw sai. Rai timung, ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkye ten hta ndai zawn re lam n nga ai e. Dai majaw, rai timung, mauhpa Karai Kasang a lajang ai lam mauhpa gaw hpa ta ngu shaloi e, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkye ten hta e, anhte masha pang lahkawng Madu Yesu Hkristu hpe e sa du nawku ai ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hpe gara hku na chye lu a ta ngu shaloi gaw, Luka laika gaw 8 hte gaw e sagu rem ai ni a lam hpe tsun ai e. Sagu rem ai ni gaw e gara hku na ndai kabu gara shiga du sa wa a ta ngu shaloi gaw e, lamu kasa ni hku na du sa wa ai. Sagu rem ai ni hpaji chye ai ni n re ai. Shanhte hpa n chye ai. Dai re ai majaw, shanhte kaw gaw gara hku na, ndai shiga hpe, kabu gara shiga hpe e gara hku na sa sa ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a lamu kasa ni nan sa na, ading tawk sa na, shanhte hpe gaw mi anhte hti hte maren, Myen hku tsun nga, ati aja nan e, shanhte hpe e, dai ni na nhtoi hta, Dawi a mare e nanhte a matu ma chyangai langai mi nbat hte kayawp ra shangai wa na ra ai. Hkrat nan tsun tawn da, lamu kasa ni nan sa du tsun nna, dai hku na she, ndai sagu rem ai ni, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai, hkye hkrang la ai Madu shangai wa sai ngu ai hpe e, sagu rem ai ni chye lu ai. Bai na, Mahte laika kaw rai sa i nga jang gaw, gade a lam hpe tsun na ta ngu shaloi, hpaji rawng ai ni a lam hpe tsun da ai. Hpaji rawng ai ni kaw gaw, lamu kasa ni sa tsun ai n re i, anhte myit hti sai i, hpaji rawng ai ni gaw hpa baw hpe yu na, Madu shangai sai, hkyik hkam ai hkawhkam sha shangai sai ngu ai hpe gara hku chye ta ngu shaloi gaw i, shanhte laklai shai ai shagan hpe yu nna i, shanhte ndai hpe chye lu ai. Ndai gaw anhte atsawm hti yu ga i, hpaji chye ai ni nga na Chyum laika kaw n rawng ai, hpaji rawng ai ni nga na tsun ai i. Dai majaw galoi shagu tsun ai, hpaji chye hte hpaji rawng ai ngu n bung ai ngu. Hpaji chye ngu ai gaw sharin, ngai alang lang tsun ga i, ndai gaw mung tsun ga sai. Gade, tinang ja gumhpraw gade lu hkrat na, gade lu sharin yang, gade mai sharin na hpaji. Hpaji rawng ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na atsam sha re, Karai Kasang jaw lang sha mai lu ai i. Dai majaw, dai ni mungkan kaw e, hpaji chye ni gaw mungkan hpe jahten taw nga ai, nga i, amyu myu htun shapraw na e, dai ni laknak kaba ni htun, ya na COVID-19 ngu ai ndai yoga paw ni mung i hpaji chye ni shapraw dat ai lam rai nga. Rai timung, hpaji rawng ai ni gaw, shinggyim masha ni a matu hpa baw mai kaja, gara gaw masha a matu akyu rawng ai, ngu ndai hpe e, positive hku na galoi mung myit na e gin shalat ai, ngu ai hpe e mung da lu. Dai majaw mungkan kaw e hpaji rawng ai ni gaw mungkan hpe gaw gap ai da, hpaji chye ni gaw mungkan hpe jahten ai nga i, ndai kaw e hpaji rawng ai ni nga tsun da. Dai majaw ndai ni gaw laklai shai ai, Karai Kasang a kaw na shaman chyeju laklai shai ai lam hpe lu la ni re ngu ai hpe mung da lu ai. Shanhte hpaji rawng ai majaw, ndai shagan hpe yu nna e, laklai shai ai masha, shangai wa sai, ngu ai hpe shanhte chye lu hku re. Ndai lama na ndai shagan wa me, ndai sagu rem ai ni kaw e lama dan pru rai yang, ndai sagu rem ai ni gaw ndai shagan hpe yu na, oh, dai ni gaw Madu Yesu shangai wa sai, laklai ai masha shangai wa sai, ngu na shanhte gara hku n chye lu ai. Hpa majaw shanhte kaw dai ram atsam n nga li ai. Dai ram chye lu na machye majaw shanhte kaw n nga ai. Dai majaw, shanhte kaw gaw, lamu kasa nan hkrak sa nna, dai ni na nhtoi hta nanhte a matu hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu shangai wa sai, nga na, shanhte hpe e sa tsun ai. Tsun mayu gaw, dai ni Karai Kasang a kabu gara shiga ngu ai gaw, ndai hku na, grai yawng hte chyam bra hkra, Karai Kasang gaw shi a kabu gara shiga, shi a mungga hpe ndai hku galaw ai. Madu Yesu Hkristu dinghta ga kaw masum ning magam gun ai ahkying aten hta mung, shi ndai ladat hpe e galaw ai. Shi a kabu gara shiga mungga hpe e masha pang n lata ai mahkra, anhte chye na hkra Madu Yesu Hkristu gaw galaw ai. Kalang lang anhte i hpaji grai chye ni gaw hkaw tsun ai kaw na pyi chye i, grai madang tsaw ai hku sa tsun sai nga jang, anhte hpung sha ni kaw gaw, grai hpaji rawng ai ni, hpaji chye ni mung lawm ai, nkau mi gaw hpa hpaji n chye ni mung lawm ai i. Dai tsun ai kaw e, mahkra hpe chye na na matu gaw, dai ni tsun ai, mahkra chye na lu hkra tsun ai ndai lam hpe grai ahkyak ai. Ndai hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai ngu hpe mung da lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi ga shadawn jaw shaloi mung grai ni htep ai hku, shani shana shanhte mu taw nga ai, ga shadawn tsabyi tsun, tsabyi shanhte shani shana galaw sha taw nga ai. Ndai zawn e chyinghkrang tum, ndai zawn e ga shadawn ni hpe e Madu Yesu Hkristu gaw shi lang ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw, ndai media ladat rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu shangai wa ahkying ten hta mung, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe e chyam bra wa na matu, ndai lam hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni na zawn re anhte online n nga ai, IT prat n re ai, rai timung, shi hte shi, Karai Kasang a kabu gara shiga, ndai hpaji rawng ai ni kaw nna e, kadai ni bai chye ta ngu shaloi e, hkawhkam wang de e shanhte, hkawhkam, Herod hkawhkam hte e, dai wang ting, dai kaw na ginwang mahkra, bai matut na bai chye ai. Dai hte maren, sagu rem ai ni kaw na, ni anhte hti mu wa gaw e, sagu rem ai ni, ma Yesu hpe e, sa nawku na bai pru wa shaloi, shanhte grai kabu gara hte e, shanhte mu la chye la lam mahkra hpe e, mu mu masha mahkra hpe bai shachyam shabra ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa kabu gara shiga gaw, dai hku na yawng chyam bra mat wa sai. Ndai hkawhkam wang gaw e, hpaji rawng ai ni sa tsun ai ten, hkap la ai n hkap la ai gaw nambat lahkawng e. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shangai sai ngu ai shiga hpe gaw, ndai hkawhkam wang ting chye lu ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte mu mada lu ai e. Dai ni na mungga ga baw gaw, ngai hku na mi hti lai maw sai, Chyum ga hta e npawt tawn na e, ga baw hpe e, lam kaga hku ngu ai ga baw hte e, anhte n-gun chyawm la ga, ngu na tsun mayu hku re i. Hpaji rawng ai ni gaw, Sinpraw mung de na, grai, shanhte hpaji rawng ai ni re ngu ai hpe anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai. Hpaji rawng ai ni re majaw, mi tsun ai hte maren, shanhte laklai ai shagan hpe mu ai hte e, ndai gaw hkyik hkam ai masha langai mi shangai sai, ngu ai hpe e shanhte chye hku re. Dai majaw, shanhte hku na gaw, shinggyim masha myit hku nna e, hkyik hkam ai masha langai mi ngu gaw, ye, dumsu ulawng kaw shangai na ngu gaw, gara hku na mung myit sawn lu na n re ai. Dai re majaw, shanhte hkam la gaw, ye, shanhte myit dai gaw, grai hkyik hkam ai hkawhkam kasha shangai ngu gaw, hkawhkam wang kaw sha shangai na re, ngu na, shinggyim masha myit hku na myit dai majaw, shanhte gaw dai shagan madun taw nga rai timung, shanhte gaw ndai hkawhkam wang de e shanhte, Yerusalem hkawhkam wang de shanhte sa mat wa ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai hku re i. Dai ni, ndai gaw shanhte a matu shut kaba rai mat ai. Shinggyim masha myit hku nna sa myit kau ai a majaw, hkawhkam wang de e shanhte sa nna e, dai kaw e sa tam ai shaloi e, shanhte sa tam ai hkawhkam sha dai kaw n nga taw ai. Anhte myit yu ga, Chyum laika kaw n rawng ai, i, hpaji rawng ai ni, ya ndai gaw galaw up ni, i, ngu taw nga ai. Shanhte Sinpraw mung na gade ram tsan ai ngu, ya na saw nbungli nga mung re, wan leng nga mung re, i. Ndai hkrun lam hpe shanhte gade ram pu ba na shanhte hkawm sa wa na ngu ai. Shanhte myit hta e kaja wa nan sha ndai hkyik hkam ai hkawhkam kasha hpe shanhte nawku daw jau mayu majaw, ndai ram re hkrun lam hpe shanhte hkawm sa wa ai, i. Rai timung, hkawhkam wang kaw shanhte shang wa shaloi, shanhte tak da ai ma, shanhte tak da ai, dai gaw n shangai taw ai. Dai shaloi shanhte gade ram myit taw na, i. Shinggyim masha myit dai hku nga jang gaw jaw ai, i. Hpa majaw ta nga yang, ndai hkyik hkam ai masha gaw, mi tsun ai zawn, dumsu ulawng kaw shangai na lam n nga ai. Hkawhkam wang grai hkyik hkam ai lu su ai, i, sahte kunmi, hkyik hkam ai shara kaw she e shangai na re, ngu ai hpe e, shanhte myit sawn chyalu rai nga ai hku re, i. Dai majaw, shanhte gaw, dai kata de e shanhte, hkawhkam wang de e shanhte shang mat ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai. Bai nna e, Herod hku na mung, i, shinggyim masha ngu ai myit masin hpe e, dai ni ndai kaw anhte mu mada lu ai, i. Shi hkawhkam langai mi re ai. Shangai wa ai ma gaw, i, shi ndai shiga hpe sha naw na ai hte e, ndai hpaji rawng ai ni sa tsun ai hte, ndai shiga hpe na ai hte pyi naw gaw, shi tsang taw nga sai, ngu ai hpe, shi a hkawhkam aya, shi a hkinhtawng hpe kashun na masha, ngu nna shi kalang ta shi baw nawku dai sha rawng mat ai, i. Kaning re masha re ngu hpe shi n sagawn sai, i. Shi myit hta gaw, ndai wa gaw, hkyik hkam ai nga jang, hkawhkam masha nga jang, nye a ya htu kashun sa na, dai hpe sha shi myit dai hku re ai. Ndai ma gaw, yu ya shi hkawhkam galaw taw nga, shi a asak kaba sai, i. Ya she naw shangai ai ma chyangai langai mi, naw kaba wa ra na, dai shi hkawhkam bai byin na, lama na shinggyim masha hku shangai wa tim pyi naw gaw, dai shi hpe bai wa shingjawng na gaw, galoi prat hte rai na re pyi n chye, rai tim pyi naw gaw, shi a myit masin hta e, ndai shiga hpe na ai hte e, tsang ai, ngu ai hpe e, mu lu ai hku re, i. Dai majaw, shinggyim masha gaw, anhte tinang ndai arawng aya ngu ai hpe e, grai arawng grau lu ai ni gaw, grau nna ndai hpe e tsang ai ngu ai hpe e, dai ni anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw, anhte kanu kawa ni tsun tsun re, e, anhte Jinghpaw ni gaw da, matsan ai dan gaw lu hkam ai, lu su ai dan n lu hkam ai nga tsun tsun re. Sumri gaw, masha gaw grau lu jang grau lu mayu, ya, grau na tsaw jang grau tsaw mayu ai, dai gaw masha re majaw byin ai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai hte maren, Herod mung shi, sha naw shiga na hte shi tsang ai ngu hpe e, anhte mu lu ai hku re, e. Bai nna e, hpaji rawng ai ni gaw, e, shanhte shagan hpe sha shanhte azi yu nna e, shanhte sa wa rai yang, e, shanhte ndai hkawhkam wang de e shanhte n du na re, e. Rai timung, e, hpa majaw nga yang, dai shagan gaw shanhte hpe e, mi anhte hti gaw rawng ai, ma kaji nga ai shara ntsa e ang ang di rai kap hkra rai na madun ai, e. Dai hpe shanhte kaja wa hkrak sha rai yang gaw, hkawhkam wang de n shang taw rai yang gaw, shanhte jau jau na ma Yesu hpe e shanhte lu nawku na rai nga hku re. Rai tim, shinggyim masha myit hku nna e, myit dai hte e, e, ndai hkawhkam wang de shang kau ai. Dai majaw, masha myit gaw, anhte Ya, hkyit hkam ai kasha nga jang, hkawhkam mung kaw shangai na re ngu na, anhte tim shadu na re ai. Anhte mung lama ndai Madu Yesu Hkristu a mabyin hpe, Madu Yesu Hkristu shangai wa lam hpe, anhte lama n chye da rai yang gaw, anhte mung, oh, hkawhkam kasha shangai da nga jang gaw, hkawhkam mung kaw shangai na sha, anhte shadu na re, ye. Dumsu ulawng kaw shangai na ngu na kadai mung n shadu na re. Ndai gaw masha myit re ngu hpe tsun mayu ai. Hpaji rawng ai ni mung masha re majaw, shanhte masha hku na sa myit kau dat ai, ye. Dai majaw, kalang lang anhte shinggyim masha shada da da e, ngai hte ngai e, lu su ai ni, arawng lu ai ni, hpun sum raw jang, hpa n rai tim grai htin chye e. Ga shadawn, grai lu su ai wa, ja kachyi, atu sha lang timung, atsit shadu ai rai nga e. Dai grai matsan ai wa sa lang dan yaw, gade atsit mi lang tim atu sha shadu ai. Dai gaw masha myit re ai, shinggyim masha ngu gaw dai hku re ai ngu hpe e, mu mada lu ai e. Dai majaw, ndai hpaji rawng ai ni mung, shanhte hkawhkam kasha nga jang, hkawhkam mung kaw shangai na re ngu na shanhte shadu kau majaw, shanhte sa ai ngu ai hpe anhte mu mada lu ai e. Dai majaw, shanhte gaw dai shara kaw e, e, shanhte shang bang wa shaloi e, shanhte tak da ai ma, Yesu dai kaw n shangai taw ai shaloi gaw, e, ndai shiga hpe na dat ai hte e, hkawhkam wang gaw, shi grai myit kahpra sai. Kahpra sai majaw, dai hkawhkam wang kaw mung hpaji chye ai ni grai rawng ai ngu hpe anhte mu mada lu ai, laika ka sara ni e, hkinjawng ni, laika ka sara ni, grai ram ai ni grai nga. Dai majaw, shanhte ni kalang ta e, hkawhkam wa hku na abing jahkrat dat nna e, lawan lawan sagawn mu nga shaloi, shanhte gaw, dai shaloi she e, ndai hpaji rawng ai ni sa tsun dat ai shaloi she e, shanhte dai shaloi kajawng na, o laika, Chyum laika ni hpran rai na, shanhte a myihtoi ni tsun da ai ga ni hpe bai shanhte bai hti yu shaloi gaw, gaja wa nan sha mayat ndai kaw tsun ai hte maren e, Betlehem mare kaw e, Madu Yesu Hkristu shangai wa sai, ngu ai hpe e, ndai kaw e shanhte bai sawk sagawn ai, e, Betlehem de e shanhte hpe e, Yuda mung na, nang Betlehem e, Yuda agyi ni hta e kaji htum nga ndai n rai, nye a amyu Israela hpe woi rem nga na du gaw, nang kaw na paw pru na ra ai, nga ai, ngu nna shi hpe tsun dan mu ai. Ndai gaw e, hpaji rawng ai ni sa tsun dan ai majaw, laklai ai masha shangai sai, ngu ai hpe e shiga na ai majaw, hkawhkam wa hku nna, shi a laika ka sara ni, hkinjawng agyi ni hpe bai sawk sagawn shangun ai majaw, shanhte bai chye lu ai lam rai nga ai, ye. Dai re ai majaw, hkawhkam wa hku nna e, hpaji rawng ai ni hpe bai shi gaw, dai ma hpe e, shanhte hku na mu tam na lam n nga i. Dai re ai majaw, ndai hpaji rawng ai ni gaw shagan hpe yu na shanhte chye taw re ai majaw, shanhte mu tam na re ngu hpe shi hkrak sha kam ai. Hpaji rawng ai ni re ai majaw, hkrak sha mu na re ngu hpe kam ai majaw, shi gaw hkawhkam wa hku na hpaji rawng ai ni hpe e, shi mu jang bai wa tsun rit nga na e, htet dat na e, shangun dat ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ai hku re e. Dai hkawhkam wang kaw na shanhte bai pru ai shaloi, mi shanhte hpe lam madun ai, ndai shagan hpe shanhte bai mu ai. Dai hte maren, dai shagan gaw ma kaji nga ai shara ntsa e ang ang di kap rai hkra, kap rai mat hkra, shanhte hpe e madi madun dan ai. Dai shagan a majaw shanhte gaw e, ma Yesu hpe e, dumsu ulawng kaw e, shangai wa hpe sa du nawku lu ai. Dai ni dumsu ulawng ngu ai anhte yawng hkra chye ai, anhte gaw kaji kaw na dumsu rem sha wa ai re majaw, dumsu ulawng ngu ai gaw, grai manam shakram she re ai. Anhte ndai kaw, Chyum laika kaw hti yu shaloi she, anhte dumsu ulawng a, anhte ya na hku grai tsawm ai hku na anhte hkyen da majaw she, dumsu ulawng mung grai tsawm du hku rai na re. Dai ten na dumsu ulawng gaw kaning she rai na e? Dumsu hkyi hte manam shakram nga, yit hku manam ai hte dumsu hkyi manam, gade ram rai na, Madu Yesu Hkristu gade ram shagri shanyem rai, shangai chyinghkai sa wa ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte myit yu ga e. Dai ni mungkan hpe hkye la na, Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn re shara kaw e, shangai chyinghkai sa wa ai e. Dai majaw hpaji rawng ai ni mung dai zawn shanhte n shadu ai, rai timung, hpang jahtum dai shara kaw shanhte Madu Yesu Hkristu hpe e sa nawku ai shaloi, shanhte gun sa ai. Hpaji rawng ai ni re hte maren shanhte lu su ai, e, shanhte hkyit hkam ai ni re ai, shanhte sa jaw ai aja, lawban, mura ngu ai, ndai grai manu dan ai rai ni hpe shanhte sa jaw ai, aja ngu ai hpe e, anhte chyum hpyen ai kaw anhte yu shaloi gaw, e, hkawhkam ngu ai hpe shanhte dai ten hta e, hkawhkam ngu ai hpe shanhte aja she shanhte madi dun ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni mungkan hpe hkye la na, hkawhkam langai mi re ngu ai lachyum hku na anhte mu mada lu ai. Bai na lawban ngu ai gaw, e, manam pyaw ai, anhte ga shaka dingsa prat kaw e, Karai Kasang hpe lawng jau ai, grai manam pyaw ai hkungga nawng jau ai ngu, ndai kaw e anhte lang ai, dai majaw grai sharin ai re ai, grai manu dan ai lam re. Madu Yesu Hkristu gaw dai ni mungkan shinggyim masha yawng a gawng malai hku nna shagu hkungga tai ai, shi hkum nan shi ndai, tsun ga yang, lawban tai hkrum ai e, nat nawng hkrum ai, anhte yawng a matu wudang hta e jen hkam ai, si hkam ai, ngu ai lachyum re ai, ngu hpe anhte mu da lu ai. Ngu ra gaw, anhte tsin-yam tsindam hpe si du hkra hkam sha ra na re ai, ngu ai lachyum hku na e hpyan da ai ngu hpe anhte mu da lu ai e. Dai majaw, dai ni Madu Yesu Hkristu a shangai wa ai lam hpe e, ndai hpaji rawng ai ni hku na e, ndai hku na madi madun da hpe anhte mu da lu ai hku re e. Shanhte gaw Herod hpang hku bai n hprang wa mu ga, yup mang hta shanhte hpe e madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de e lam kaga hku wa mat ma ai. Dai ni na mungga ndai re ai. Hpaji rawng ai ni e, shinggyim masha myit hku na shanhte sa wa ai shaloi e, dai majaw, dai ni na mungga gaw lam kaga hku ngu ai hta e, kalang lang dai ni anhte shinggyim masha asak hkrung hkawm sa lam hku na anhte hkawm sa nga ai kaw na e, Karai Kasang madun ai lam hku na, ndai lam hku na mahtang, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe e mu lu na, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu ai hpe e madi madun yu ai hku re ai. Hpaji rawng ai ni hpe hte maren, shanhte a hpaji hpe e machyu na, shinggyim masha myit hku na shanhte sa wa shaloi, shanhte Madu Yesu Hkristu hpe e ganoi noi shanhte n mu kau ai. Rai timung, Karai Kasang a lam madun matsun ai hpe e shanhte hkam la ai majaw e, shanhte hpaji rawng ai hte maren Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu hpe anhte mu da lu ai. Shanhte dai ma Yesu hpe e sa nawku na bai nhtang wa shaloi e, shanhte hpe e lam kaga hku na yup mang kaw e shanhte hpe e lam madun ai shaloi, kaja wa nga yang hkawhkam hpe ram hkrit ra nga e, hkawhkam wa gade ram htet dat ai. Rai timung, hkawhkam wa gaw shanhte bai n shang ai sha e, lam kaga hku na shanhte mungdan de wa mat ai. Hpaji rawng ai ni lama wa, Karai Kasang a ndai shadum ai, yup mang kaw e tsun ai ga hpe madat ai sha, hkawhkam hpe hkrit ra ai, hkawhkam a ga madat jang, anhte hpe sat kau na re, ngu nna lama wa mi, shanhte hkawhkam wa tsun ai zawn, dai lam hku na mi na wa, sa wa lam hku na sha bai nhtang wa lama rai yang gaw, dai ni na nhtoi hta anhte Madu Yesu Hkristu ngu ai, anhte hkam la na lam n nga ai. Dai ten hta e, ma Yesu gaw sat kau hkrum sa na e. Dai ni na zawn re anhte Christmas ngu mung n nga na re. Rai timung, ndai hpaji rawng ai ni Karai Kasang a ga hpe madat ai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu ngu ai shangai nhtoi hpe anhte gu gara hkam la lu ai. Dai pyi naw gaw, ndai Betlehem makau grup yin na 2 ning re ma la kasha mahkra hpe e, hpaji rawng ai ni shi kaw bai n nhtang wa ai majaw, hkawhkam wa gaw 2 ning npu na ma mahkra hpe e sat kau ai ngu hpe anhte daw kaba 2 daw kaji 16 kaw anhte yu ai shaloi e, anhte mu mada lu ai hku re e. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha myit hku na kalang lang anhte asak hkrung ai shaloi, anhte grai jaw ai hku na anhte myit chye ga ai e. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw gara hku na lam madun nga ai kun, ngu ai hpe e, anhte galoi mung myit sawn na lam grai ahkyak ai hku re e. Hpaji rawng ai ni hpe e, ndai myi hkawm taw nga ai lam kaw nna e, lam kaga hku nna Karai Kasang lam madun ai zawn, dai ni anhte hpe mung, anhte shinggyim masha ngu ai myit masin hte e, anhte shinggyim hkrun lam hpe anhte hkawm sa nga ahkying ten hta e, kalang lang Karai Kasang kaw na, nang ndai lam hku hpe hkawm u, nga na, anhte hpe e lam kaga madun ai ahkying ten anhte kaw nga chye ai. Dai lam gaw, Karai Kasang madun ai lam gaw, hkra kasha dai ni anhte a matu mai kaja lam rai nga ai. Dai ni kabu gara ngwi pyaw ai Christmas ahkying aten hta e, anhte shaning shagu Christmas gaw galaw nga ga ai, ya shaning 2020 ning rai sai e. Dai majaw, anhte shaning shagu ndai lam dingsa sha anhte hkan taw nga na kun i? Madu Yesu Hkristu hpe e, ushat wa kang kaw na galoi mung dai kaw sha, manam shakram nga ushat wa kang kaw sha, shaning shagu anhte shangai shangun taw nga na kun i? Karai Kasang ra ai gaw, anhte a hkyit hkam ai, anhte a myit masin kraw lawang kaw e, shangai shangun na hpe e ra sharawng nga ai. Dai gaw, dai ni anhte langai hkrai a myit masin san seng ai, dai majaw sara kaba langai mi tsun ai e, Karai Kasang gaw san seng ai chyoi pra ai Karai Kasang re da, dai majaw san seng chyoi pra hpe sha shi ra ai da, anhte a myit masin kraw lawang kaw e matsat shabat awu asi rai na, anhte manam shakram nga kaw rai yang, Karai Kasang hpe anhte gara hku shara jaw na, Dai shara Karai Kasang hpe anhte shara jaw lu na matu gaw, anhte myit masin hpe galoi mung san seng ra ai. San seng ai shara gaw she Karai Kasang gaw shanu na re, nga na tsun ai hku re. Dai re majaw, anhte Madu Yesu Hkristu shangai wa kabu gara Christmas ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte a san seng ai kraw lawang e, manam shakram n re sha asan hta manam pyaw ai, anhte a myit masin kraw lawang hta e, anhte shara jaw lu na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, ndai lam kalang lang anhte hkawm nga ai, shinggyim myit hku na hkawm nga ai hkrun lam kaw nna e, Karai Kasang madun ai lam kaga hku nna e, anhte dai ni Madu Yesu Hkristu kaw e du hkra anhte sa nna, Madu Yesu Hkristu hte anhte daw jau lu hkra, nawku daw jau lu hkra, anhte shakut sa wa ga, kabu gara ngwi pyaw ai Christmas, kabu gara ai Madu Yesu Hkristu a simsa ai lam yawng a ntsa e tut e nga nga u ga law, grai chyeju kaba sai.